Siemanko, witam na kanale Boom Boom Bang. Przed Wami unboxing paczki z sklepu PyroShop24. Kupiłem tam trochę rzeczy za 100 zł. Paczka prezentuje się mniej więcej tak jak tutaj widzicie. Już ją odpakowałem, gdyż poświęciłbym bardzo dużo czasu na odpakowanie, to niepotrzebnie bym zanudzał, że tak powiem. Paczka zapakowana solidnie, karton, wypełniacz bąbelkowy, całość owinięta jeszcze folią bąbelkową, tworzącą taką warstwę 2 cm, plus czarny stretch na to jeszcze i wszystko owinięte taśmą klejącą. Bardzo fajnie spakowane. Kurier DHL, koszt przesyłki 14 zł, plus już widzę, że jest kilka gratisów, także plus dla sklepu. A więc co mamy w środku? W środku na pierwszy rzut idzie wyrzutnia Magma z Triplexa, 16-strzałowa, 20 mm, kod produktu TXB604. Tak oto ona wygląda. 128 gram neku. Prosta, fajna wyrzutnia, myślę, że przed 12 do zabawy. Co tu dalej? Białe flary stroboskopowe od SP. Zamawiałem 4, dostałem 5, czyli z jednej strony będę odkładał gratisy. Co na ten temat flar? No mają NWP, czyli można jeszcze takie rzeczy dostać. Klasa druga, 20 gramów neku. Koszt takiej jednej flary właśnie to jest bodajże złoty 50 zł. Koszt magmy to było 8,50 zł. Teraz tak, następny gratis, czyli stroboskopiki od SP. Miałem już je, dość fajne, malutkie, ale fajnie świecą. Kolejny gratis, czyli fontanna Silver od Jorge FC 4002. Malutki wulkanik, ale jako gratis też fajnie. Co tu mamy? To już zamawiałem, czyli czerwone stroboskopy od Triplexa TXF834. One już mają CE, prezentują się tak oto. 4 gramy na sztukę neku. I to był koszt 8,50 za całe opakowanie. Następnie tutaj mamy 5 opakowań Piccolo Corsage od Jorge, jeszcze z NWP. Koszt jednego opakowania to było 79 groszy bodajże, 60 sztuk w każdym opakowaniu. Zamówiłem 5 sztuk, dostałem jeszcze jedno w gratisie. Następnie Explosive 1 od Jorge, też zamówiłem 5 opakowań, po 40 sztuk, one już mają CE. Koszt takiego czegoś to było 90 groszy. 5 opakowań zamówiłem, jedno w gratisie. Następnie tutaj flashbangery z Pyromoravia, bardzo fajne petardy. Możecie zobaczyć filmik z efektu tych petard na moim kanale. 6 sztuk. Kod produktu to jest PSFB001, kategoria F2 z CE, bardzo fajny. Najpierw stroboskop, a później wybuch. Też gratis, plus dla sklepu bardzo fajnie. To już zamówiłem. Pyromoravia Mega Bomb XXL, 6 sztuk w opakowaniu takich oto dużych petard. Jak słyszycie, hałasują. One mają taki efekt cracklingu, bardzo fajne. 90 gramów na 6 sztuk mieszanki. Pewnie będzie jakieś niedługo. To jest ich 7,50 za całe opakowanie. I co tu zostało? Zostały same wyrzutnie, czyli tak. Wyrzutnia Mars od Jorge JW07. Fajna, wszystkim znana wyrzutnia. Koszt takiej wyrzutni to było ile to było? Chyba niecałe 11 zł. 16 strzałów, 20 mm kaliber. Fajna wyrzutnia. Następnie mamy tutaj Thunder Kinga
25 strzałów, kaliber 18 mm, taki nietypowy. Kod produktu to jest JW900. Za tą wyrzutnię już zapłaciłem 18,90, ale tak czy siak jest to dobra cena. Tak oto ona wygląda, wyrzutnia hukowa. I ostatnia wyrzutnia, która była w tej paczce, którą zamówiłem, wyrzutnia Venus. 25 strzałów, kaliber 20 mm, podobnie jak ostatnia wyrzutnia. Zapłaciłem za nią 18,90, JW08, kod produktu. Wszystko fajnie, wszystko całe dojechało. Także teraz proszę Was, tak to wygląda. To jest moje zamówienie, bank, za które zapłaciłem razem z przesyłką, która kosztowała 14 zł, kurier DHL 101 zł, a tutaj mamy gratisy. Także nawet spoko, jak na takie małe zamówienie. Bardzo jestem zadowolony z flashbangerów. Co do sklepu, muszę go w pełni polecić. Nie mają dużego wyboru wyrzutni, w ogóle asortymentu nie mają za dużo, ale bardzo szybka wysyłka, bo w niedzielę zamówiłem towar, a we wtorek już go miałem. Plus jest taki, że na maila dostawałem informację, na jakim etapie jest moje zamówienie, plus tracking do paczki, kurier DHL, 14 zł, nie jest tak źle. Bardzo dobre zapakowanie. Co na minus, tylko jedna rzecz jest taka, że trzeba wejść na swoje konto, zrobić przelew bezpośrednio na konto, które dostajemy w mailu, a nie ma tam bezpośredniego linku do bezpośrednich takich przelewów natychmiastowych, tych PayU, coś takiego. Ale tak czy siak sklep bardzo na plus, polecam szczerze każdemu, fajne promocje, fajne wyrzutnie teraz były, przynajmniej dla mnie. Zadowolony jestem z Thunder Kinga, bo zamierzam jeszcze kupić na pewno Spiro Maxa Titanium Salute i co, może Dumbuma, zobaczymy. Także polecam sklep. Myślę, że ogólny rozrachunek no to 8/10, trochę mały asortyment. Także to tyle ode mnie. Zapraszam do oglądania innych filmów, subskrybowania kanału, jakieś tam łapeczki i tak dalej. Pozdro.